W środę 28 maja w Szkole Podstawowej imienia Jana Kochanowskiego w Piekoszowie odbył się 22 Gminny Konkurs Poezji i Recytacji. Do konkursu przystąpiło 24 uczestników ze szkół z terenu gminy. Uczniowie z klas 4-6 recytowali utwory Jana Kochanowskiego oraz jeden utwór wybranego przez siebie autora. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym już gminnym konkursie. Ponieważ pani główna dyrektor nie mogła przyjść i rozpocząć i was powitać, więc ja bym nie zeszła. I główny pani dyrektor, witam uczestników, witam panie, które zechciały przygotować się, czy przyjechać do nas i skorzystały z naszego zaproszenia. Konkurs jest trudny. Tak? Ja uważam, że jest trudny też do oceniania, ponieważ nie ma kryteriów takich zero-jedynkowych, czyli albo tak, albo nie. Myślę, że komisja ma bardzo trudne zadanie, ale ma doświadczenie, wykorzysta to doświadczenie, wybierze najlepszych według komisji recytatorów i odbędzie zwycięstwo. Płacze pani Słowikowa w miastku na akacji, bo pan Słowik przed 9 miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczony pilnie zawsze trzyma, a tu już po 11 i Słowika nie ma. Wszystko stygnie. Zupka z buszek na wieczornej rosie, 6 komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna przyprawiany gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się coś zdarzyło, może go napadli, szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek. Piórka, głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik, poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę. A pan Słowik słodko ćwierka. Wybacz moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą. Teraz spać się od nas bierze, a nie chce z nami doczekać wieczerze. Dajcie mu pokój, wejdzie mu w poście, a sami przyjdźcie, bywajmy weseli. Już powiecie. Chodźmy do Hiszpana, bawię, ale nie bez dzbana. Puszczaj doktorze, do was zeszumiły. Doktor nie puścił, ale drzwi puściły. Jedno nie wadzi, daj ci Boże zdrowie. By jedno, doktor o to powie. Od jednej przyszło, aż więc do 9, a doktorowi mózg się miał wie, Marcin. Trudno, powiada, mówiąc z tymi pany. Szedłem spać trzydły, a stałem pijany. Jan Kochanowski ten ósmy, wielki się uczyniła w pustki dom byłego. Moja droga oszuka, tym zniknieniem swoim. Pełno nas, a jakoby nikogo nie było. Jedną maluczką duszą tak wiele było. Tyś za wszystkim mówiła, za wszystkim śpiewała, wszystkich domów kąciki zawdrzu pobiegała. Nie dopuściłaś nigdy matce się farsować, ani ojcu myśleniem zbytnim głowy psować. Do tego, to owego wdzięcznie okropiając i one swym uciesznym śmiechem zabawiając. Teraz wszystko umarło, szczere pustki w domu. Nie masz zabawki, nie masz roześmiać się. Z każdego kąta żałość człowieka umyje, a serce swego dziewięta umyje. Do Biedronki przyszedł żuk. Biedroneczko, puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka. Czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik, z galatydeł zdjął melonik i powiada. Przyjdź Biedronko, wyjdź Biedronko, chodź na słonko. Wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka, niech pan tutaj się nie błąka. Niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem biegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Odleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi nią wspaniałe wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka, żuk na żonę żuka szuka. Zwierzęć się gromado moja, nie mam przed szynkiem pokoja. Za trzewik mi zastępuje, a powiada, że miłuje.
była rada za tak gładkiego sąsiada. Podaj rzekę z nadzieję, a licz się już moja śmieje. I sama tak głupią była, że ci też kiedy wierzyła. Dziś już nic i Bóg i żywa, znam dzieciółko, żeś pokrzywa. Ze mną sobie, że znajdujesz, drugiej nogę przystępujesz. Otwórz mi, silność przechyla, a ja z takim nie mam mira. Nie sprawuj, że się przez miarę, bo zaś ludzie dadzą wiarę. A mało sobie poprawisz, że mnie w nieprawdzie zostawisz. Wielkieś, ty uczyniła pustki dom mój. Moja droga Urszulo, tym zniknieniem swój. Pełno nas, a jakoby nikogo nie było. Jedną, malutką duszą, tak wiele ubyło. Tyś za wszytki mówiła, za wszytki śpiewała. Wszytkiś w domu kąciki zawsze powiedziała. Nie pozwoliłaś nigdy matce się fasować, ani ojcu myśleniem zbytnim morusować. To tego, to owego wdzięcznie ogłapiając i onym swym uciesznym śmiechem zabawiając. I teraz wszystko umilkło. Szczere pustki w domu, nie masz zabawki, nie masz rośmiać się nikomu. Z każdego kąta żałość człowieka ujmuje, a serce swej pociechy darmo upatruje. Komu jednak jak poćwiewała, a wymianę gotowała, tobie miły mnie i szanu, który sam już sercu me. Włóż na piękną głowę twoją, tę rozkwitłą pracę moją, a mnie samą na sercu miej, toż i o mnie sam rozumie. Żadna chwila ta nie była, żeby cię z myśli spuściła. I samą ją pracę nie zbawi, śpię, a myślę o tym na jawie. Tę nadzieję mam po tobie, że ją też nadzacę sobie, a nie zgarniesz uciem moją, ale mi ją oddaj swoje. Tego zataić nie mogę, co mi na sercu czyni chodę. Wszyscy tu wzrok ostry mają i co piękne, dobrze znają. Przebóg siostry o to proszę, nikt tych krzywdy nie odnoszę. By niektóra to przyjęła, o co mi się ja utruskała. O wszelaką inszą szkodę, łacno przyzwolę na zgodę. Ale kto mnie w miłości ruszy, wiecznie będzie krzywdnej duszy. Wysokie góry i odziane lasy, jako rad na was patrzę, a swe czasy młodsze wspominam, które tu zostały. Kiedy na statek człowiek mało dbały, gdzie po tym nie był, czego mnie skosztował? Jażem przez morze głębokie żeglował, jażem Francuzy, ja Niemcy, ja Włochy, jażem nawiedził cywilinę rochy. Dziś żak spokojny, jutro przypasany do miecza rycerz, dziś między zmorzami, w paskim pałacu, jutro zasień cichy, ksiądz kapitule. Tylko, że nie z michy, w szarej kaplicy, a z dwojakim płatem. I to czemu nic, jeśli że opatem? Taki był Proteus, mieniąc się to w smoka. To w deszcz, to w ogień, to w barwę obłoka. Dalej co będzie, średnio powie nici, a ja z tym trzymam, kto coś czasu chwyci. Wieczna myśli, która się zdalej niż od wieka, jeśli cię też to rusza, co czasem człowieka, wierzę, że tam na niebie masz wysoko sprawy, patrząc rozmarte świata tego sprawy. Bo leda, co wyrzucisz, to my, jako dzieci, ptaki drewny, że sobą wymieśni i świeci. Jestem mu ręka w urwą, a ten czapkę straci. Drugi tylko to chwilę i włosy przypłaci. Na koniec fortuna albo śmierć przypadnie. To drugi, choćby nie rad, czacz porzuci zdradnie. Panie, godny, niech tę rozkosz z tobą czuję. Niech drudzy za łby chodzą, a ja się dziwuję. Nieubłagana Wisło, próżno wstrząsasz rogi. Próżno brzegom gwałt czynisz i hamujesz drogi. Nalazł fortel król August, jako cię miał pożyć,
A ty musisz te swoje dobrą myśl położyć, bo krąg wioseł, krąg prumów już dziś suchą nogą. Twój grzbietnie ujeżdżony wszyscy deptać mogą. Poezjo, jakie twoje imię? Tworząca? Cóż ty tworzysz? Siebie. Krzesiwem jesteś. Ogniem, dymem. Żniwem się złocisz w samym siebie. Sypiesz się w ciemność gwiazdospadem, więc biegnę w noc na gwiazdogramie. Nie ma ich. Tylko mi zostanie świetlisty w oczach ślad. Spadaj. Ty jesteś gwiazdą i jej śladem. O, czaro, która sama przez się już winą jest tym płomieniem. I pieśnią pijamy jednocześnie, a potem samą sobą we śnie, a potem o tym śnie wspomnieniem. Podnoszę cię, kielichu tajny, ogniu gwiazd siebie urodzajny. Ty, któryś cel jest i przyczyna, ty pierwszość oraz ostateczność. I winem pijąc zdrowie wina, tobą wysławiam twoją wieczność. Wysokie góry, odziane lasy, jako rad na was patrzę, a swe czasy młodsze wspominam, które tu zostały, kiedy na statek człowiek ma odwagę. Gdziem potem nie był, czego mnie skosztował? Jaże przez morze głębokie żeglował, jaże Francuzy, ja Niemcy, ja Włochy, jaże nawiedził sybilne lochy. Dziś żak spokojny, jutro przypasali do mnie czary, też dziś między dworzami w pańskim pałacu, jutro zasię cichy ksiądz w kapitule, ale nie z mnichy w szarej kapicy, lecz z twojakim płatem. A to czemu nic, jeśli że opatem? Taki był Proteus, mieniąc się to w smoka, to w deszcz, to w ogień, to w barwę obłoka. Dalej co będzie? Srebrne w głowie nici. A ja z tym trzymam, kto co w czas uchwyci. Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed dziewiątą miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a to już po 11:00 i Słowika nie ma. Wszystko stygnie, zupa z muszek na wieczornej rosie, 6 komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl zarożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się coś zdarzyło, może go napadli, szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek. Piórka głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik, poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę. A pan Słowik słodko ćwierka. Wybacz moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą. Fraszka, a doktor? To są dwie rzeczy przeciwne. Przeto u mnie, doktorze, twe żądanie dziwne, że do mnie ślesz po fraszki tak daleko k temu. Ja jednak dosyć czynię rozkazaniu twemu. Ty strzeż swojej powagi, nie baw się fraszkami, tylko mi je odeślij prędkimi nogami. A nie dziwuj się, że je tak zdrowo szacuję, bo chociaż fraszki przecię mi doktory czuję. Dziękuję ci, serce moje, że nie marudzisz, że się uwijasz bez pochlebstwa, bez nagrody, z
zwrodzonej pilności. Masz 70 zasług na minutę. Każdy twój skurcz jest jak zepchnięcie łodzi na pełne morze, w podróż dookoła świata. Dziękuję ci, serce moje, że raz po raz wyjmujesz mnie z całości, nawet we śnie osobie. Dbasz, żebym nie prześniła się na wylot, do którego skrzydeł nie potrzeba. Dziękuję ci, serce moje, że obudziłam się znów i chociaż jest niedziela, dzień odpoczywania, pod żebrami trwa zwykły, przedświąteczny ruch. Źle! Sprawowałam się wczoraj w kosmosie. Przeżyłam całą dobę, nie pytając o nic, nie dziwiąc się niczemu. Wykonywałam czynności codziennie. Jakby to było wszystko, co powinno. Wdech, wydech. Krok za krokiem. Obowiązki. Ale bez myśli sięgającej dalej niż wyjście z domu i powrót do domu. Świat mógł być odbierany jako świat szalony, a ja brałam go tylko na zwykły użytek. Żadnych jak i dlaczego i skąd się taki tu wziął i na co mu aż tyle ruchliwych szczegółów. Byłam jak gwóźdź, zbyt płytką liścia. Albo tu porównanie, którego mi brak. Nie odrzucaj nadzieję, jakoś siekolwiek dzieje, bo nie już słońce ostatnie zachodzi, a po złej chwili piękny dzień przychodzi. Patrzaj teraz na lasy, jako przezimne czasy. Wszystkie swą krasę drzewa utraciły, a śniegi pola wysoko przykryły. Po chwili wiosna przyjdzie, ten śnieg znienagła zejdzie, a ziemia, skoro słońce jej zagrzeje, w rozliczne barwy znowu się odzieje. Nic wiecznego na świecie, radość się z troską plecie, a kiedy jedna weźmie moc na piętrzą, w ten czas masz ujrzeć odmianę naprętszą. Ale człowiek sardzieje, gdy mu się dobrze dzieje, więc też, kiedy go fortuna myli, nad głową zwiesi i powagę zmyli. Lecz na szczęście wszelakie serce ma być jednakie, bo z nas fortuna w żywe oczy szydzi. To da, to weźmie, jako się nie widzi. Tym niemniej za stracone, co może być wrócone. Siła Bóg może wrócić w godzinie, a ktomukolwiek ufa, nie zabije. Kazano w kraju niewinnej dziecinie modlić się ze mną codziennie. A ja przecie wiem, że mój okręt nie do kraju płynie, płynąc po świecie. Więc, że modlitwa dziecka nic nie może, smutno mi Boże. Na tęczę blasków, którą tak ogromnie anieli twoi w niebie rozpostarli, no mi gdzieś ludzie 100 lat będą po mnie, patrzący marni. Nim się przed moją nicością ukorzę, smutno mi Boże. Co bez przyjaciół za żywot? Więzienie, w którym nie smaczne żadne dobre mienie. Bo jeśli cię co przeciw myśli stanie, już jako możesz sam przechowaj, Panie. Nikt nie poradzi, nikt nie pożałuje. Także ci, jeśli ci się dobrze poszańcuje, żaden się z tobą nie będzie radował. Sam sobie będziesz komorze smakował. Co ludzi widzisz? Wszystko podejrzani. Oczy cię chwali, na stronie gani. Nie słyszysz prawdy, nie słyszysz przestrogi. Być wiele miały urość na obie rogi. Uchowaj Boże takiego żywota, daj raczej miłość, a chociaż mniej złota. Wierzę jako żywy.
żaden większej prawdy z wieka, jako kto nazwał Bożym igrzyskiem człowieka. Bo co kiedy tak mądrze człowiek począł sobie, żeby się Bóg nie musiał jego śmiać o sobie, i Boga nie widziawszy, taką dumę w głowie, uprząc sobie, że Bogu podobnym się zowie. On miłością samego siebie zaślepiony, rozumie, że dla niego świat jest postawiony. On pierwej był, niżli był on chociaż nie będzie. Przed się będzie próżno to, płaznów pełno wszędzie. Jaj mnie Zośka o wiersze nie prosi, bo kiedy Zośka do ojczyzny wróci, to każdy kwiatek powie wiersze Zosi, każdej gwiazdka piosenkę zanuci. Im kwiat przekwitnie, im gwiazdeczka zleci, słuchaj, bo to są najlepsi poeci. Gwiazdy błękitne, kwiateczki czerwone, będą ci całe poemata składać. Ja bym powiedział to samo co one, bo ja się od nich nauczyłem gadać. Bo tam, gdzie ikwy, srebrne fale płyną, byłem ja niegdyś, jak Zośka, dzieciną. Dzisiaj daleko pojechałem w gości i dalej mnie los nieszczęśliwy goni. Przywieź mi, Zośko, od tych gwiazd światłości. Przywieź mi, Zośko, z tamtych kwiatów dłoni. Bo mi zaprawdę odmłonić potrzeba. Wróćmy więc z kraju, taką jakby z nieba. Wiatr poluwiał, drugi wiatr w sadzie grał. Cichuteńko, leciuteńko, liście pieścił i szeleścił, mydlał. Jeden wiatr będzie wiatr, fignął kozła, blackiem spadł. Skoczył, zawiał, zaszybował, świdrem górę zakołował i przewrócił się i wpadł na śniący senny sen. Dziś cichutko i leciutko liście pieścił i szeleścił. Drugi wiatr sfrunął śniegiem z wiśni kwiat, parsnął śmiechem cały sad. Wziął wiatr brata za kamrata, teraz z nim po polu lata. Gonią obaj chmury ptaki, mkną, wplątują się wiatraki. Głupkowate mylą śmigi, prawo w lewo świst podrygi. Dmą bucami ile sił, łobuzują, pali licho, a w sadzie cicho, cicho. Moja wdzięczna Orszulo, bodaj tym nie była, albo nie umierała, lub się nie rodziła. Małe pociechy płacę wielkim żalem swoim za tym nieodpowiednim pożegnaniem twoim. Omyliłaś mnie, jako nocny sen znikomy, który wielkością złota cieszy z mnie złakomy. Po tym nagle ucieczę, a temu na jawi z owych skarbów jeno chęć, a rządzą zostawi. Takieś ty mnie, Orszulo, droga uczyniła. Wielkieś nadzieje w moim sercu rozniciła, bo ty myśl mnie, smutnego, nagle odmieszała i wszystkie moje z sobą pociechy zabrała. Wzięłaś mi, skołamując, duszę w ulicę, ostatnio przy mnie został na wieczną tęsknicę. Tu mi kamień, murarze, ciosany połóżcie, a na nim tę nieszczęsną pamiątkę wydróżcie. Orszula kochanowska tu leży. Kochanie ojcowe, albo raczej płacz i narzekanie. Upapieś to, niebaczna śmierć działała, nie nadzionej, ale mnie płakać miała. Matko, skrzydlatych miłości, szafarko trosk i radości, wsiądź na swój wóz uzłocony, białą łabędzią zwiężony. Puść się z nieba w snadnym biegu, a staw się na wiślnym brzegu, gdzie ku twej czci ołtarz nowy stawił swą ręką dar nowy. Nie dam ci krwawej ofiary, bo cóż mają srogie dary, ubogini dobrotliwej czynić i światu życzliwej, ale dam kadzidło wonne, które nam kraje postronne posyłają, dam i śliczne zioła w swych barwach rozliczne. Masz fiołki, masz lelią, masz majeran, masz salwiją, masz swój wdzięczny kwiat różany, a to biały, a to rumiany. Tym cię błagam, o królowo, bogatego cypru owa, albo różne serca zgodzisz, albo im nie wyspowodzisz, ale raczej nas oboje wzów pod swoje jarzmo swoje, w którym niechaj ci służywa, póki ja i ona żywa. Przyzwól, o matko miłości, szafarko troski radości, tak po świecie niechaj wszędzie twoja władza wieczna będzie. Nasz dobry doktor spać się od nas
zbierze, ani chce, a z nami doczeka wieczerza. Dajcie mu pokój, najdziemy go w pościeli, a sami przed się bywajmy weseli. Już po wieczerzy pójdźmy do Hiszpana. Ba, wierę, pójdźmy, ale nie bez dzbana. Puszczaj, doktorze, towarzyszu miły. Doktor nie puścił, ale drzwi puścił. Jedna nie wadzi, daj ci Boże zdrowie, by jeno jedna, doktor na to powie. Od jednej przyszło, aż więc do dziewiąci, a doktorowi mózg się we łbie mąci. Trudny, powiada, mój rząd z tymi panny. Szedłem spać trzeźwo, a wstanę pijany. Ja stoję teraz przed wami, bo mi się ręce zaczynają trzęść. A cóż dopiero powiedzieć, prawda, kiedy takie tutaj recytowaliście piękne utwory, to powiem szczerze, bardzo trudne. Jeśli tak przypominają czasy, kiedy myśmy jeszcze chodzili do szkoły, kiedy też trzeba było, prawda, się uczyć, akurat twórczość Jana Kochanowskiego była nam szczególnie droga, przynajmniej dla mnie. Dlatego te treny, które żeście tutaj pięknie tutaj recytowali, no naprawdę przypomniały mi te czasy, ale muszę przyznać, że się wszyscy tak naprawdę pięknie wypadli, bo owszem, te miejsca, które tutaj za chwileczkę usłyszycie, bo tam są pierwsze, drugie, trzecie, oczywiście no to są osoby, które no według naszego zdania, one tak się tutaj wyróżniły z tego grona, ale ja myślę, że tak naprawdę uznanie to się należą dla wszystkich, prawda? Tak. Jury wybrało następujących laureatów. Trzecie miejsce zajęła Natalia Tomasik, Aleksandra Walas i Wiktoria Szymańska. Drugie miejsce Karolina Poddębniak, Małgorzata Zaława i Damian Malaga. A pierwsze miejsce zajęła Kamila Wawrzeńczyk.